dormir como el reverendo. La verdad que el calor me tiene mal, no sé ustedes qué opinan. Yo ayer casi que me quedo pegado a la cama. Pero vos sos team aire o ventilador cuando dormís. No puedo dormir con ninguno prendido. Entonces yo tengo que dormir con todo apagado. Pará, O sea, yo no, bueno, igual eso es un tema. Porque digo, Pero chicos, yo voy a decir ¿alguien una- duerme acá con el aire prendido? yo, Ah, bueno, yo no podría, por ejemplo. Entonces ese es mi problema. yo sí, yo necesito el aire directamente también. para poder dormir. Igual Ah, quiero decir bueno. una cosa en defensa de mi querida ciudad de Buenos Aires. Está haciendo calor, pero hubo No, calores peores sí, en este lugar, sí, chicos. Está haciendo calor, sí, está medio tedioso, pero digo, no hubo calores acá en Buenos Aires que no podías salir ni siquiera a la calle de que el sol te, Sí. te